วัสดีค่ะ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ shaˉ teˇ peuˬ le hto a laˇ le. Gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ ve laˇ kaꞈ le teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ law le. เสียง chehˇ a nyi leh le kaˇ daꞈ law le. Kaˇ daꞈ law le teˇ yanˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o Laˇ huˍ hkawˇ na la-oˬ mehˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ-oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve le. Aˉ meh haˉ taˇ hkui 10 naˍ liꞈ gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te laˬ ve, yaˇ ehˉ mehˉ a ve mawˬ le a, haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Mvuhˇ hti laˬ kaꞈ na laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ aˉ meh haˉ zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ k'a maˇ mehˍ daꞈ le. Yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ teˇ dawˇ mawˬ a laˇ ve le, haꞈ k'aˉ ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ hehˉ dawˇ k'o le, heh puiˉ hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ le, heh puiˉ hk'aw shu ca yuˬ baˬ piˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ k'o le. Dawˇ nyi dawˇ nyi k'o, ngaˬ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkiˉ ve le. Yaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Gaˬ la peuˬ k'o le g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heꞈ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ daꞈ ve kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hoˆ faˆ daꞈ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ le, hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te maˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Naꞈ uˉ te maˍ laˇ hpehꞈ ve le. Aˬ teˇ hkui, aˬ maˇ heˆ kaꞈ Messenger hk'aw yaw keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ hui teˇ hkui 8 naˍ liꞈ 40 hk'e gaˬ la ciˉ te loꞈ la le, oˇ ve paˍ shaˆ chaw le. Paw lonˉ maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ naˉ hk'aˆ yaˇ maˇ heˆ leh saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le. Awˬ lawn a ciˉ kaˇ feu la le hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nawˬ hui awˬ ti hk'aw chehˇ a ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ liꞈ sa taˇ hpawˇ ceh g'aꞈ yuˬ a ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le mehˆ suhˍ hk'oˆ mawˬ a ve chaw teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve aꞈ kaˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ paˍ shaˆ hk'aˆ chehˇ a ve, a shu kaꞈ hpehꞈ-aw le. Aˬ teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la maˇ heˆ kaꞈ Messenger hpawˇ Facebook hpawˇ te loꞈ la leh le, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le hk'aˬ hk'e k'ai ve le yaꞈ nyi le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw ga daꞈ puiˉ ve le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, feu piˇ daꞈ haˍ le teˇ peuˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ a ciˉ feu piˇ a le maˇ heˆ k'o, teˇ hkui yawˇ hui ca maˇ mawˬ a k'o le, g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ tawˆ ve le a hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o le, tawˆ ve mehˍ le chi teˇ hkui awˬ le. Teˇ hkui leh taˍ chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkui law daꞈ haˍ le awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga feu piˇ a le chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law cawˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh le, teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ yaꞈ nyi g'a kaˇ-oˬ le, liꞈ sa taˇ tuˉ k'o le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh le, liꞈ sa taˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ geh na laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hpehꞈ-aw le, saꞈ caˬ hkaˉ bawˬ-a. Nyi ma suhˍ awˬ haˉ ehˉ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ, saꞈ caˬ hkaˉ bawˬ-a. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ hpehꞈ awˬ laˇ. Le hk'e k'o, feu taˆ laˇ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˬ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ le, yaˇ ehˉ caˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, mehˆ g'uiˬ kaꞈ pawˇ tawˆ e laˇ ve le ha lehˬ ve le. Chaw yaˇ chaw nyi ma luˬ kaꞈ hawˬ ve mehˍ le mehˆ g'uiˬ chi le. Ha lehˬ ve kaꞈ le mehˆ g'uiˬ chi teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Ha lehˬ kaꞈ hawˬ ve le. Beuꞈ kaꞈ hawˬ ve le, nyi ma naˬ kaꞈ hawˬ ve le, aˉ lo chaw yaˇ chi kaꞈ le. Mehˆ g'uiˬ chi teˇ ceuˬ le le awˬ pon hpehꞈ ve lawˬ le. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve k'oˆ ve le mehˆ g'uiˬ chi le. Beuꞈ jaˇ kaꞈ hawˬ piˇ a k'o le, a ciˉ hkeh la ve mehˍ le beuꞈ ve kaꞈ le. Ha lehˬ jaˇ kaꞈ le hawˬ piˇ a k'o le, ha lehˬ ve kaꞈ jehˇ la ve mehˍ le. K'o, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Ha lehˬ htaˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ la, beuꞈ htaˇ kaꞈ nyi ma luˬ htaˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. K'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Moˬ k'oˆ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ laiˉ g'aˇ law k'o le, aˉ meh aˉ k'o mui a leh bon lawˬ piˇ ve ceˇ le, hawˬ kaꞈ hawˬ a leh le, laiˉ g'aˇ k'oˆ feu laˇ ve le. Haꞈ k'aˉ jaˇ k'aw mehˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve le yoˬ le, a shu kaꞈ haꞈ k'aˉ ve yoˬ le, yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ hpaˆ e ceh tiˉ heꞈ ve lehˬ le, chaw hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le haꞈ k'aˉ ve yoˬ. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ hk'e nyi hpawˇ nyi hpawˇ le, nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ saˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ lawn teˇ hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui YouTube le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page Facebook le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ถ่ายทอดสด te chehˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 895 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ shehˆ nyi le ha pa suhˉ hiˉ nyi gaˬ ve mehˍ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi, yaꞈ nyi awˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve le. K'awˇ ha pa, September ha pa le 2021 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o le teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn yuˬ veu laˇ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve saˍ taˇ le. Awˬ lawn hpehꞈ tawˆ laˇ. Bon kaꞈ k'oˆ k'ai peuˬ leh awˬ lawn te law chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ehˉ ci naˇ awˬ lawn yoˬ le. Nyiˇ law teˇ law law k'o awˬ hk'e teˇ haˉ le le teˇ nyi le le ngaˬ hui maˇ cu maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ. Shehˆ law teˇ law law k'o awˬ hk'e le, shehˆ law teˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Covid 19 awˬ lawn leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ le, Covid 19 Htaiˇ miˬ ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ leh awˬ hk'e awˬ na miˬ Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui hk'e k'o awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ maˍ daꞈ tuˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve naꞈ uˉ te daꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve le. โทรศัพท์ hpaw leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hkui nawˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ paˍ shaˆ hk'aˇ awˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o awˬ bon te leh a ciˉ hto leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, k'oˆ maˍ laˇ le. 8 naˍ riˍ 40 hk'e gaˬ laˇ k'o le ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ a laˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn ha k'oˆ loˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le, yaˇ miˇ ehˉ น้องจีน่า k'oˆ ve le awˬ nyi ma ehˉ จีน่า yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ bvuhˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ mehˍ le. Hk'e te leh Twitter maˇ k'oˆ le liꞈ sa taˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ le, taˆ caˆ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve law ceˇ. Nyi maˇ jaˇ ve le. Hashtag le, hashtag Ci naˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi chaw naˍ baꞈ teˇ taˆ e law ceˇ mehˍ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Yaꞈ nyi saꞈ caˬ hkaˇ bon g'aꞈ shawˆ kanˉ te kuiˬ awˬ gaˬ kaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ e leh awˬ hk'e awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ, a shuˍ suhˍ laˇ k'o le, a ciˉ hto laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui 12 naˍ liꞈ hk'e gaˬ te leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ laˇ law, hk'aoˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ a laˇ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi yaˇ miˇ ehˉ mehˉ k'ai ve nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ ve aꞈ k'awꞈ mawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ laˬ tcuhˍ laˬ haˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve hk'aoˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e mawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ hto feu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma kaꞈ k'ai te laˇ ve le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ laˇ ve le. Awˬ pa awˬ e nawˬ hui yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e le, awˬ pa awˬ e geh teˇ geh ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ le, ngaˬ hui ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ te chehˇ ve le. Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, Lahu Voice Thailand hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui geh teˇ geh le ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ lawn saˍ taˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o saˍ taˇ chi awˬ hk'e ca k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'e chi hk'e law k'oˆ ma, a sheh teˇ hkui hk'a gaˬ sheh teˇ hkui ngaˬ oˇ mehˉ a ve taˍ teˇ nyi htaˇ taˍ k'oˆ a ha le, oˇ tcuhˉ g'aꞈ yuˬ a ha le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ chaw le peuˬ laˬ htaˇ ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'o suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'o, suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve le, suhˉ nyi htaˇ le. Suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ a laˬ hk'e suhˍ naˍ liꞈ hk'e htaˇ taˍ mehˉ a ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te mehˉ a ve le k'oˆ chi kaꞈ ciˉ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ a shaˍ le, chaw maˇ gaˬ la heꞈ htaˇ le. Hk'aˬ hk'e te mehˉ a ve le k'oˆ k'o le, awˬ e chaw le mvuhˇ hpeuꞈ la leh awˬ chawˇ awˬ te caˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ e chaw le yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law. Yaˇ paˍ ehˉ awˬ hk'awꞈ hpaˆ ve teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ hk'awꞈ hpaˆ ve teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o yawˇ ve yaˇ chaw awˬ viˉ awˬ nyi mehˉ nyi taˆ guiˇ chehˇ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ e awˬ chiˇ te chehˇ ve ceˇ awˬ te caˇ yoˬ. Hk'e te leh yawˇ awˬ chiˇ te meh leh le yaˇ kuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ cuˇ niˍ a meh a ve law. Awˬ nyi ma ehˉ teˇ g'aˇ awˬ ci naˇ meh a law le, ci naˇ cuˇ niˍ oˬ, awˬ caˇ la k'oˆ kuˬ piˇ a ve chaw le. Ci naˇ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceh mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ le yaˇ maˇ mawˬ leh cheˇ e k'ai ve naˉ, teˇ hkui teˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ pa k'o htaˉ hk'a yaꞈ mawˬ htawꞈ g'aꞈ leh htaˉ hk'a yaꞈ ca g'awˆ baˬ k'ai a ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ mawˬ leh yawˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ chaw yawˇ mawˇ iˉ kaˆ nawˉ po ehˉ cawˬ ve maˇ naˇ jaˇ ve mawˇ awˬ lawˉ ca g'uiˇ nyi ve ceˇ. Yawˇ yaˇ chaw mawˇ k'ai leh dawˇ leh le yawˇ kaꞈ ca nyi ca hpfuhˇ a leh, hk'aˆ k'awꞈ hk'aˇ le hpfuhˇ nyi kaꞈ maˇ mawˬ leh hk'aˆ sehˆ aꞈ hto piˇ leh le hk'aˆ hk'awꞈ ve chaw aꞈ hto piˇ leh paoˇ tcuh ve ceˇ. Paoˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ mawˬ ve naˉ le te leh teˇ pawˆ lehˬ maˇ mawˬ a laˇ le, taˍ nyuꞈ geh awˬ k'awꞈ taˍ e ve le maˇ mawˬ a laˇ le le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ mehˇ ve hk'aˬ nyiˇ haˉ naˉ sehˆ haˉ hk'e yoˬ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpeuꞈ le, ngaˇ nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi, ngaˇ nyi k'o hk'e suhˉ nyi hpeuꞈ naˉ. Hk'e k'o suhˉ nyi hpeuꞈ teˇ haˉ, suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ mawˬ ve le. Shehˆ nyi awˇ nyi k'ai ve mehˍ le loꞈ la ve. Shehˆ haˉ awˇ nyi k'ai ve le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ chi mehˇ ve le, shehˆ haˉ leh awˇ nyi le. Hk'e k'o yawˇ mehˇ ve naˉ le hk'e te leh, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ chaw le teˇ maˬ haꞈ lu diˬ jaˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Liꞈ sa taˇ loꞈ la leh liꞈ sa taˇ te a laˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ehˉ ve awˬ lawn chi kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ loꞈ la leh, nawˬ liꞈ sa taˇ te la ve ceˇ. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ cawˬ ve TV hpawˇ maˇ k'oˆ le, สื่อออนไลน์ hpawˇ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh te ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ, nyi nyi k'o le maˇ tuˉ maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Liꞈ sa taˇ te paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw miˬ haˍ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ paˍ e ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ te la ve le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ le nyi leh hiˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ chaw. Hk'aˬ hk'e le saꞈ ca hkaˇ bon a. Ga daꞈ puiˉ jaˇ le, teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai leh g'a ga daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e meuˇ hk'aw chehˇ a ve chaw le, kanˉ te paˍ taˍ nuꞈ le, taˍ nuꞈ le, paˍ liˆ teˇ g'uiˬ naˉ hk'e te leh hk'e maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ g'a loꞈ la hk'e k'o hk'e oˇ ve hk'aˆ hk'aw hpawˇ ve hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ te leh hk'e kaꞈ maˍ kaꞈ le, ตำบล อบต teˇ moˍ naˉ hk'e k'o chi teˇ moˍ laˬ leh hk'e chaw awˬ ha g'aˇ loꞈ la leh hk'e ca ga hpfuhˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ nyi teˇ nyi hpfuhˆ ve, nyiˇ nyi shehˆ nyi hpfuhˆ ve le. Nawˬ le laiˉ g'aˇ k'o nawˬ kaꞈ haˉ leh teˇ pawˆ teˇ kanˉ te chehˇ law le. Hk'e k'o ga daꞈ puiˉ jaˇ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ awˬ bon gaˬ ve mehˍ le. Awˬ bon maˇ daꞈ leh liꞈ sa taˇ awˬ meh maˇ bvuhˬ law k'o yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ mehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve le liꞈ sa taˇ hpawˇ hpehˇ tawˆ a le a shu kaꞈ yaˇ ehˉ chi hk'e te mehˇ ve chi nehˬ haꞈ k'aˇ k'oˆ leh caˉ htaꞈ caˉ Teˇ yanˇ le vaiˇ jaˇ ve liꞈ sa taˇ Facebook hpawˇ law mehˍ le. Caˉ htaꞈ caˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a ga chehˇ leh g'a kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le le. A shu kaꞈ ha k'aˉ ve, ha k'aˉ leh caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ sa taˇ lonˉ awˬ meh bvuhˬ ve teˇ law hpehꞈ leh chaw kaꞈ le shiˍ gaˇ ve naˉ hk'aˬ hk'e le na, yaˇ ehˉ mehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le na mawˬ na k'oˆ k'o le, a loˉ a shu kaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o le, shiˍ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ehˉ mehˇ ve k'oˆ ve le, Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ a k'o le a shu kaꞈ shiˍ gaˇ ve naˉ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ naˍ dawˇ k'o le hk'e k'o, laiˉ moˍ loꞈ la leh le caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ g'a leh hpfuhˆ ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ miˬ chaˇ awˬ kaꞈ le hpfuhˆ ve ceˇ. Iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ buiˬ nyi ve ceˇ. Teˇ yanˇ le le hpfuhˆ peuˬ ve le nyiˇ nyi shehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le shaˍ nyiˇ nyi ve le nyiˇ nyi, nyiˇ nyi leh teˇ sha g'uˇ le hpfuhˆ ve poˬ htoˇ hk'e te leh aˉ meh haˉ hpeuꞈ htaˇ gaˬ leh, yawˇ yehˬ paˆ teˇ g'aˇ chehˇ a ve cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ chawˇ ceˇ le, chi kaꞈ le awˬ chawˇ yehˬ yuˬ yeˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ vuiˇ jaˇ ve k'oˆ ma teˇ hk'aˆ chaweh tiˉ. Ngaˇ ha mehˆ teˇ kuiˬ kiˉ lo hk'e k'oˆ mehˍ maˇ vuiˇ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ la le, chi teˇ k'oˍ vuiˇ a ve la le. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ hk'e naˉ hk'aw pa hk'e ve. Hk'e k'o, awˬ chawˇ hpehꞈ ceˇ k'oˆ ma le awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ pa awˬ chawˇ le. Awˬ hk'e, k'oˆ k'ai k'oˆ laˬ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ mehˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, nyi nyi law k'o awˬ hk'e htaiˇ hkawˇ k'o hk'a maˇ nuˆ ve a shuˍ ve law le. Chaw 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 haw caˇ ve, chaw haw caˇ daꞈ ve oˇ hk'e ve a kaꞈ shuˍ k'ai te chehˇ law. Hk'e k'o awˬ hk'e, k'oˆ k'ai k'oˆ laˬ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve le, taˍ nuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve. Hk'e k'o, yuˬ g'a ve na shiˍ awˬ k'oˆ ve a le, anˇ htaˇ le, anˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, yawˇ hui teˇ shu k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ na k'ai leh awˬ hk'e, na shiˍ awˬ k'oˆ ve naˉ oˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ k'o aˉ hpaꞈ, aˉ hpaꞈ yawˇ hk'e tawˍ kaw law le, tawˍ kaw hk'e awˬ hk'e chi yaˇ miˇ awˬ pa chi awˬ tawˍ kaw hpehꞈ a pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ nyi a chi awˬ chawˇ te daꞈ ve law le. Hk'e k'o, chi hpaˇ chi awˬ hk'e chi ve yaˇ miˇ ehˉ awˬ pa yaˇ miˇ ehˉ hk'aw laˬ hk'e ve ceˇ k'o, chi hpaˇ chi awˬ hk'e maˇ miˬ paˇ chehˇ leh chaw htaiˇ miˬ awˬ hpaw la ve kaꞈ shehˆ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ hk'e ceh ve law. Shehˆ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ le. Hk'e k'o chi ve teˇ ca kaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ law le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ehˉ chi ve awˬ pa ji awˬ ca geuˇ la hk'e jaˇ leh yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ chi ve hpaˇ hk'a caweh meuˆ daꞈ ve law le. Taˆ kaꞈ maˇ hawˍ ve naˉ, awˬ kaꞈ nu k'o yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e shu jehˇ maˇ k'ai. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve chi kaꞈ gaˬ leh ngaˬ chi k'oˆ a shaˍ le. Ngaˬ chi teˇ hkui yaˇ yehˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ kanˉ te chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ yehˉ a shu beˬ ve lawˇ ve le, shu heˍ ve oˇ hk'e ve naˉ, oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ te a laˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ca beˬ la ve. Hk'e k'o yawˇ beˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ nyi ma nawˬ hui a yonˍ g'a tuˬ ve le, meuˆ tuˬ ve chaw, tawˇ paˉ k'o to nuˇ to shaˆ law k'o awˉ k'aˍ hk'e law k'o aˉ lehꞈ hk'a lehꞈ lehˉ piˇ ve le. Maˇ suh tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ oˇ hk'e te leh te k'ai ve law le. Oˇ ve htaˇ k'o hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ oˇ ve pehˬ awˬ k'ai leh meuˆ ve naˉ, hk'e k'o shiˍ k'ai kaꞈ maˇ hawˍ ve. A ma te le k'oˆ k'o chi hpaˇ yawˇ shiˍ k'ai ve le. Chi ve awˬ chi teˇ taw chi hk'e ceh tiˉ hk'e te leh a laiˉ nyi hpfuhˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, oˇ yaꞈ nyi hpfuhˆ mawˬ k'oˆ k'o kaꞈ gaˬ oˇ ve law le. Shu taˆ e paˍ kaꞈ ca hpfuhˆ nyi poˬ ve a ma te le k'oˆ tzuhˬ e te leh hk'e, teˇ nyi nyiˇ nyi hpfuhˆ ve pa taw leh awˬ hk'e g'aꞈ k'ai poˬ ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw chaw kaꞈ g'a ga hpfuhˆ leh, hk'aˆ hk'aw chaw kaꞈ le awˬ baˬ hpawˇ ve chaw kaꞈ loꞈ la leh g'a hpfuhˆ la ve hk'e k'o, chi hk'e te kaꞈ maˇ mawˬ ve le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e te hpfuhˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve. Teˇ yanˇ leuˉ a heꞈ law le nawˬ a meh aˉ htaˇ chi mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ gaˬ leh le, na e shiˍ oˬ chi a le g'aꞈ ceh g'aꞈ ceh na leh yawˇ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chi cuˇ hk'aˆ jaˇ oˬ ve haˉ hpawˇ le, haˉ hpawˇ haˉ k'oˍ hk'aw haˉ k'oˍ g'uˇ suhˍ le, haˉ k'oˍ g'uˇ suhˍ suhˍ hpehˇ piˇ ve cuˇ G'uiˬsha nyi le nyi k'oˆ leh cuˇ kaꞈ yaˇ ehˉ yuˬ laˇ leh ca taˇ la k'oˆ leh le yawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ chi le, chi taˆ veu leh le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh le k'oˆ law mehˍ le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh k'ai a ve ceˇ hk'e te leh yawˇ kaꞈ cawˬ le haˉ k'oˍ g'uˇ suhˍ yaˇ miˇ ehˉ hk'e k'o a mehˉ htaˇ taˇ hkuiˇ htaˇ k'oˆ a ve law. Taˇ hkuiˇ htaˇ mehˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve hk'e te leh awˬ shu ca k'awꞈ nyi ve naˉ maˇ mawˬ yawˇ a le. Hk'e k'o k'oˆ piˇ leh ca k'awꞈ g'aꞈ nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Hk'e te leh awˬ shu yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cehꞈ nyi k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ na ve le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ hk'e k'oˆ a laˇ leh awˬ hk'e haˉ k'oˍ g'uˇ suhˍ hpehˇ ve k'oˆ ve naˉ ne yaˇ ehˉ chi yawˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a te hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'awꞈ htoˆ mehˍ le tawˬ kaw k'oˆ ve le aˬ hkaˍ yaˇ le aˬ hkaˍ yaˇ le aˬ hkaˍ yaˇ le hk'awꞈ htoˆ mehˍ le tawˇ hkawˇ g'a yeˇ yaꞈ e ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e te leh awˬ hk'e shu kaꞈ ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ mawˬ le teˇ naꞈ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e awˬ haˉ k'oˍ hk'aw suh kaꞈ ca nyi leh hk'e k'o awˬ paˇ awˬ suh iˉ kaˆ g'uiˬ po kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ beuꞈ e law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ haˉ k'oˍ k'oˆ le yaꞈ nyi mawˬ kuiˬ chi kaꞈ vuiˇ a ve law k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ law k'oˆ ve haˉ k'oˍ chi hk'aw hk'oˆ teˇ kuiˬ sheˍ yaˇ ehˉ chi yaꞈ nyi mawˬ ve hk'a kaꞈ naˉ. Aˉ poꞈ k'o hk'aw, aˉ poꞈ k'o heh hk'aw le, aˉ poꞈ k'o heh hk'aw sa maˇ miˬ, aˉ pawˆ kaꞈ te a law le, oˇ kaꞈ le, pfuhˇ chaw kaꞈ te a law k'oˆ mawˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le, mawˬ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ na shiˍ yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ ti chaw haˉ k'oˍ le, haˉ k'oˍ leh oˇ heh hk'aw aˉ poꞈ k'o chaw vuiˇ daꞈ ve, nyiˇ kiˇ nyiˇ shehˆ kiˇ lo hk'e vuiˇ a ve ceˇ le. Geh taˆ kaꞈ naˉ law mehˍ le, tawˍ e ve maˇ heˆ le. Geh taˆ kaꞈ naˉ k'o hk'e aˉ pui teˇ g'aˇ hk'a caweh chi hk'a caweh htaꞈ peuˇ naˉ hk'e yaˇ yehˇ chi awˬ hk'e, haˉ k'oˍ ca hpehꞈ haˉ k'oˍ chi teˇ hk'aˇ laˬ maˇ gaˬ. Laˬ gaˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Vuiˇ kaꞈ vuiˇ le. Naˉ kaꞈ naˉ teˇ yaꞈ k'o hk'e k'o hk'aw hk'aw taˆ hk'aw le, hk'aw geh taˆ naˉ ve naˉ le, yaˇ ehˉ te maˇ gaˬ taˍ le. Ca k'awꞈ a sheh teˇ hkui hk'aˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a na ve chi awˬ hk'e, haˉ k'oˍ te leh chaw kaꞈ laˬ ve yaˇ ehˉ chaw laˬ maˇ gaˬ teˇ nyi hk'awꞈ te law k'o, hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi ve teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ve nawˬ hpawˇ. Kaˆ kaꞈ kaˆ leh yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi yaˇ ehˉ k'awꞈ mawˬ ve chi, puiˉ cheꞈ haiˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ law le. Hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e te ve le naˍ, chaw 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 hawˇ caˇ gaˇ ve aꞈ te ve leh awˬ hk'e yaˇ yehˇ chi htaꞈ hk'aw vuiˬ leh awˬ hk'e hawˇ caˇ tuˬ te a ve le naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e neˇ aꞈ taˇ naˍ le yawˇ k'oˆ a ve hk'e, chi hpaˇ yawˇ k'oˆ a ve chaw neˇ aꞈ taˇ ve chaw tehꞈ tehꞈ k'o, nuˇ hpawˇ ve chaw maˇ ve chaw neˇ neˇ taˇ ve chi hk'e maˇ cawˬ ceˇ le. Maˇ heˆ a maˇ te le k'o, a shaˆ hk'aˆ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ le. Hk'e k'o chi hpaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ nuˇ kaꞈ chehˇ ve chaw, a hk'e le hk'awꞈ nawˉ e ca chehˇ la le, awˬ miˇ ma ca heuˆ la le, oˇ hk'e chehˇ la ve law le. Hk'e k'o chi a pa taw leh awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'e, chi teˇ hkui shu g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cehꞈ leh hk'e g'aˇ hteꞈ chaˍ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh a sheh k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve chaw k'ai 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 laˬ laˬ law k'o hk'e chi hpaˇ chi yawˇ yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ hk'aw vuiˬ leh k'ai ve a shuˍ ve law le. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ aˉ hk'aw chi hpaˇ ve a shiˍ-oˬ k'oˆ ve naˉ meh leh awˬ hk'e a hpaꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ yawˇ awˬ miˇ ma ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ na piˇ leh, a nyi shawˉ nawꞈ chi nawꞈ pa caˉ chi k'awꞈ k'ai ve le teˇ g'aˇ k'awꞈ na piˇ law k'o, maˇ mawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o nawˬ chi hpaˇ g'aꞈ ca daꞈ-aw laˇ, g'aꞈ ca g'a-aw laˇ k'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ oˇ ve hpaˇ k'oˆ ve kaꞈ, maˇ g'aꞈ ca g'a ma te le k'o yawˇ โทรศัพท์ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi awˬ lawn chi awˬ laiˉ chi, chi ve nyiˇ yehˬ k'a awˬ lawn te leh awˬ hk'e chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyi ve chi teˇ hkui k'aˉ daꞈ ve le, htaw daꞈ ve naˉ. Hk'awꞈ nawˉ laiˉ ceuˬ cawˬ heꞈ ve le hk'e k'o, hk'e k'o hk'e chi hpaˇ a hpaꞈ k'oˆ ve chi awˬ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le le. Awˬ yaˇ paˍ kaꞈ awˬ yaˇ miˇ kaꞈ, yawˇ awˬ miˇ ma ve yaˇ naˉ le. Hpaw caˇ miˇ caˇ yawˇ paˇ awˬ kaꞈ yaˇ cawˬ, yawˇ kaꞈ yaˇ cawˬ ve, chi hpaˇ ve yaˇ awˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma paˇ awˬ yaˇ kaꞈ loˍ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ zuhˬ ca dawˬ a laˇ law k'o hk'e, miˇ yaˇ yaꞈ ve le. Miˇ yaˇ kaꞈ yaꞈ ve hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ miˇ ma paˇ ve yaˇ miˇ hk'e cawˬ meh tehꞈ hkawˇ. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ cehꞈ na chehˇ mawˬ le a sheh le. Hk'e k'o yawˇ ve yaˇ miˇ hk'e te leh a sheh teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, oˇ ve chi teˇ ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ hkui chaꞈ na chehˇ sheˍ le le hk'aˬ g'aꞈ na chehˇ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ la mawˬ le chi teˇ hkui chi ve a hkaˍ paˍ chi le. Hk'e k'o, hk'e k'o chaw ceuˬ ve awˬ meh maˇ k'oˆ hehˉ le, teˇ hkui shu laiˉ g'aˇ na le le. Hk'e k'o le, yawˇ chi hpaˇ chaw le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le hteˇ k'o k'o le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la ve cawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ ve chi kaꞈ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ ve yoˬ le. A shiˍ awˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le, a shiˍ mehˆ k'o a hpaꞈ k'oˆ ve le. Teˇ hkui a sheh ngaˬ hui a hkaˍ teˇ g'aˇ k'oˆ le hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ a hkaˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ a hkaˍ teˇ g'aˇ le mehˆ le a hpaꞈ k'oˆ cawˇ law le ngaˬ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le, a hkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na chehˇ ve leh hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a hpaꞈ k'oˆ cawˇ law le a hpaꞈ mehˆ k'o a shiˍ oˬ chi yawˇ. Hk'e k'o yawˇ leh awˬ hk'e chi yaˇ miˇ ehˉ awˬ pa ci naˆ awˬ pa chi awˬ yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ law le. Hk'e k'o a ma te le k'o yawˇ nyi chi a hkaˍ chaw hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve naˉ, muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'e, hk'e te awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ g'a ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ k'ai k'ai laˬ laˬ law k'o awˬ hk'e, yawˇ hui chi ve a shiˍ oˬ le, yawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e te leh a shiˍ oˬ a yawˇ yuˬ k'ai ve tehꞈ awˬ e yuˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn chi awˬ te haˉ chi le yawˇ yaˇ paˍ ehˉ awˬ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ chi le yawˇ ve awˬ nyi ma ehˉ a shiˍ oˬ taˆ k'ai a ve mawˬ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ le hk'e k'o a nyi htaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ na, oˇ ve hpaˇ k'awꞈ suhˍ ve laˇ leh k'awꞈ nyi tcuh kaꞈ le, a puˍ chi a puˍ k'oˆ ve ceˇ le, oˇ ve hpaˇ le yawˇ le a puˍ chi a nyi htaˇ k'oˆ cuˬ pehˆ kaꞈ hk'awˆ a ve yaꞈ nyi maˇ hk'awˆ law k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh hkuˇ nyi chi kaꞈ chi tcuhˉ a ve yoˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le mawˬ a ve law le hk'e k'o awˬ e kaꞈ Awˬ e kaꞈ hk'e dawˇ g'a ve yoˬ ceˇ le, awˬ e kaꞈ le, chi teˇ g'aˇ yuˬ k'ai a ve tehꞈ hk'e dawˇ a ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi cehˬ ve le chi hpaˇ le, yuˬ te a leh le, yuˬ te a leh awˬ hk'e yawˇ naꞈ uˉ te laˇ ve kaꞈ teˇ hkui teˇ hkawˇ ceˇ le, hk'e k'ai leh awˬ hk'e shu kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ a ve lo le. Hk'e k'o, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hk'e k'o hk'e a hpaꞈ chi a hk'a lehˬ cehˬ na chehˇ ve le, chi teˇ hkui kaꞈ cehˬ na chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn chi maˇ peuˬ sheˍ, yaˇ yehˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ laˇ-oˬ le, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Nyi haˉ sheh haˉ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh le awˬ g'aˇ nyuˇ leh chi teˇ hkui suhˉ yoˬ meh tehˉ a. Haꞈ shaˉ piˇ chehˇ yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ k'o suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpiˇ awˬ teˇ caˉ k'awꞈ shuˍ la k'oˆ mawˬ le awˬ lawn k'o, g'a tehˆ nyi ve naˉ le laiˉ ceuˬ ve le yaˇ ehˉ chi a le. Hk'e k'o maˇ haꞈ taˍ le ngaˬ dawˇ ve chi beuꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ cheuˬ leh le cuˇ yiˍ cawˬ ve nyiˇ tiꞈ ve k'oˆ ve le laiˉ ceuˬ hpawˇ le yaˇ ehˉ chi a htaw aˉ ve laꞈ sheh laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le, laꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le, laꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le. Nyi ve le awˬ hk'e awˬ hk'aˇ te leh tehˆ nyi tuˬ ve cawˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ yaˇ yehˇ chi a ma te aˉ ve le. Hk'e k'o hk'e yaˇ yehˇ chi awˬ mawˬ htaˇ gaˬ leh yawˇ ha htaw kaꞈ maˇ veuꞈ a law le, ha htaw kaꞈ hk'e maˍ leh awˬ hk'e oˇ ve uˉ chi lehˬ te leh awˬ hk'e oˇ ve nuˇ cuˇ bawˆ le, nuˇ cuˇ bawˆ hpfuhˇ lehˬ ve teˇ maˬ te leh oˇ kaꞈ te a law. Chehˇ a laˇ ve ceˇ aˉ po k'o hk'aw le. Awˬ g'aˇ tuˉ k'o nyi a law ceˇ le. Awˬ g'aˇ awˬ ciˉ ciˉ nuˇ a k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ yawˇ teˇ nyiˇ nyi shehˆ nyi leh awˬ kaꞈ maˇ caˇ caˇ k'o tawˇ pa law k'o ngaˬ hk'e le k'o nyi ma kaꞈ viˇ e te nuˇ e nawˬ e te leh yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ liꞈ guiˇ chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve kaꞈ bawˆ a le, hk'e te liꞈ guiˇ chehˇ law hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi a laiˉ g'aˇ yawˇ hui dawˇ ve a, yawˇ hui hpehꞈ k'ai g'a ve naˉ le awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ehˉ chi a shu ca k'awꞈ hpehˇ la gehˇ ve leh hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o nyi nyi k'o puiˉ cheꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ tawˍ ceˇ, maˇ heˆ k'o lehˬ taˇ hkuiˇ heh puiˉ hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ hk'e te chehˇ law k'o lehˬ le yawˇ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve hkui sheh kaꞈ hk'aw e tuˬ yoˬ le. Chi lehˬ le chaw hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ dawˇ g'a ve mehˍ le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ leh juˇ laˬ g'a k'o le hkui sheh hk'aw e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ kaꞈ le iˉ chu gaˇ ve maˇ k'o peuˬ taˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ ba e k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ yanˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ tiˉ chi feu feu laˬ maˇ puiˉ taˍ le. Hk'e k'o nyiˇ shehˆ kiˉ lo hk'e te yaꞈ k'aw hk'e te juˇ k'ai awˬ lawn k'o yawˇ awˬ g'aˇ kaꞈ peuˬ cawˇ ve k'oˆ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ e leh awˬ hk'e mehˆ hk'oꞈ naˉ e k'ai leh awˬ hk'e tu maˇ gaˬ gaˬ hk'e cawˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ k'o maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hui ca te nyi le teˇ nyi awˬ maˇ caˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ nyuˇ ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ taˇ caˇ, shawˆ kaꞈ taˇ caˇ te leh nyiˇ nyi ceh te nyi mehˍ le nyiˇ haˉ ceh hk'e k'ai ve suhˍ gaˇ k'o naˉ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi awˬ hk'aw loꞈ e ve hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e k'ai awˬ k'o yawˇ puiˉ cheꞈ heh kaꞈ maˇ tawˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ nuˇ hk'aw hk'oˆ lo k'o kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o naˬ kaꞈ naˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ hk'aˇ naˬ awˬ maˇ naˬ law yawˇ liꞈ guiˇ piˇ tehˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ ciˉ ciˉ nuˇ ve oˇ hk'e ceh le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ lawn chi teˇ maˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e yaˇ miˇ ehˉ teˇ k'awꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn maˇ peuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui sa taˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e caˉ leh aˬ teˇ hkui shawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ aˬ ma cawˬ ve le awˬ lawn chi teˇ lawn le. Hk'e k'o g'a g'aꞈ k'ehˉ heꞈ ve le awˬ lawn k'o, awˬ lawn chi chi hk'e ceh peuˬ e tuˬ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o awˬ lawn chi chi hk'e ceh te peuˬ e k'o le, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ le k'awꞈ henˇ yuˬ leh te la tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ pawˆ yaˇ ehˉ hk'aw ve chi teˇ hpaˍ chi hpaˍ kaꞈ le aˉ hpaꞈ le a shiˍ oˬ chi kaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkawˇ taˍ nyuꞈ hpehˇ awˬ ve mehˍ le yawˇ a le teˇ kaꞈ maˇ k'ai tcuh le. Hk'e te leh g'aˇ hteꞈ cehꞈ na chehˇ ve le a shu te tcuh laˇ ve, nawˬ tiˉ te a ve laˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ a ve, nawˬ chi hk'e te a htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ k'oˆ a ve chi awˬ tehˬ laˇ k'oˆ leh le, yawˇ a g'aˇ hteꞈ cehꞈ na chehˇ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui yawˇ a ciˉ k'oˆ tawˆ la ve, k'ai k'ai laˬ laˬ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve, yawˇ a shu te tcuh laˇ paˍ cawˬ ve, te tcuh laˇ paˍ cawˬ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a shu maˇ suhˍ, maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi sheˍ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi paˍ shaˆ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ hkui law k'o hk'e nawˬ hui awˬ bon te leh hk'e hk'e ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ ngaˬ nyi a k'oˆ leh maˇ cawˇ law k'o kaꞈ lawˬ hkawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a chi kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ sa taˇ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. K'awꞈ yuˬ laˇ leh hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve pa taw le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e yaꞈ k'aw chi feu juˇ kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e naˆ hk'aoˍ teˇ hpaˍ oˇ g'aꞈ yuˬ k'ai leh awˬ ha ca tawˍ ve kaꞈ oˇ miˬ paˆ k'awꞈ te k'o chi hkui sheh teˇ g'aˇ k'awꞈ hteh ceˇ mehˍ le. Awˬ ha htawꞈ kiˍ jaˇ ve chaw maˇ jaˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chi le oˬ shu laiˉ suhˍ te a ve kaꞈ le awˬ sehˉ g'a nyi ve mehˍ le. Awˬ sehˉ g'a meh awˬ laˬ g'a nyi k'oˆ ve. Po htawˇ po htawˇ hk'e caw caw e k'ai law le, liꞈ sa taˇ bvuhˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve hk'a peu-eˬ ponˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui yonˍ cuˇ yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ yoˬ le. Chi k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh hk'e luˬ ve seˆ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ponˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ teˇ hpaˍ law k'o G'uiˬsha Yawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e pehˇ tuˉ shaˍ tuˉ ve cawˬ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e k'oˆ loꞈ la ve a mehˉ kaꞈ le taˇ hkuiˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, hk'e leh te leh te nyi teˇ k'oˆ chehˇ ve le mawˇ nyi a leh k'oˆ leh, hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ pehˇ tuˉ shaˍ tuˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui bon shiˉ bon yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ g'aˇ le le bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve le. Hk'e k'o, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ shehˍ k'aw hkuiˇ gaˬ kaꞈ te loꞈ la chehˇ ve cawˬ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ lawn chi hk'e ve teˇ maˬ cawˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ sheˍ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Maˇ baˬ daꞈ law le. Teˇ law k'awꞈ loꞈ e htaˇ gaˬ leh, tawˇ pa haˉ te leh le liꞈ sa taˇ chi le maˇ bvuhˬ ve law k'o le awˬ hkawˇ lehˬ hk'e ceh gawˬ ehˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui loꞈ la leh liꞈ sa taˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ gawˬ lehˬ maˇ pehˆ lehˬ maˇ g'a mehˇ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ le ngaˬ hui i jaˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ le maˇ nyi poˬ k'ai leh le, ngaˬ hui i jaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ le yawˇ hui a yiˇ yuˬ leh hk'e te ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw piˇ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ k'ai leh hk'aoˍ ca te gaˇ ve le. Hk'e kaꞈ shu te chehˇ ve cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e le, hk'aˆ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e loꞈ e leh ca te cawˇ ve naˉ. Hk'e kaꞈ ngaˬ k'o hteˇ hk'aoˍ te paˍ maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o yawˇ k'o yawˇ awˬ vuiˬ cawˬ pa taw leh maˇ g'a k'ai. Hk'e yaꞈ shawˉ yawˇ mvuhˇ shawˉ htaˇ yawˇ ve รายการ tawˆ htaˇ le, oˇ hk'e htaˇ ca hpfuhˆ mawˬ ve law le. Hk'e k'o 10 naˍ riˍ hpaˆ, 11 naˍ riˍ, maˇ heˆ, 12 naˍ riˍ 40 naˍ htiˇ hpaˆ hk'e htaˇ ca mawˬ ve law le. Awˬ hkawˇ ca kaˇ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ e leh le, g'a ga hpfuhˆ e ve awˬ lawn htaˇ chi yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ hk'aˬ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ ve le. Aˉ po k'o hk'aw le hk'e te yawˇ kaꞈ kanˉ te paˍ ca k'awꞈ kuˬ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law na ve yaˇ ehˉ mawˬ leh a k'oˆ leh na laˇ maˇ jaˇ le. A shu kaꞈ สนใจ ve k'oˆ naˉ le htaiˇ hkawˇ law k'o le a yiˇ yuˬ leh hk'e hpehꞈ chehˇ ve shiˍ gaˇ ve le. Jaˇ ve g'aꞈ na chehˇ ve taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ le mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la kaꞈ na ve yaꞈ shawˉ kaꞈ na ve. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve sa taˇ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ nawˉ ci naˆ moˬ mehˍ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˉ lawˉ hto laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ law teˇ law k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ law mehˍ le. 60%, 70% te leh 80% hk'a gaˬ beh hoˆ taˍ ve law ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ, awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw kuˉ htiˆ hpawˇ te leh ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le. Yaꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve law le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le gu hehˉ taꞈ k'oˆ ve naˉ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le. Yaꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve iˉ kaˆ luˇ ve teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ law k'o le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e beh hoˆ taˍ ve law. Maˇ awˬ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve shaˍ ca hkaˇ bon a. จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ กำแพงเพชร leh hk'e จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, a shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˇ ngaˇ naˍ riˍ hk'e htaˇ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ kaꞈ laˬ jaˇ le, mvuhˇ tawˍ kuiˬ kuiˬ k'oˆ leh, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ jaˇ le. Ngaˬ miˇ yaˇ kaꞈ pawˇ tu la ve le, zuhꞈ kuˉ htuˇ peuˬ teˇ hk'aˇ, aˬ miˍ ba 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 te leh mvuhˇ htehˆ keu a laˇ ve le, a lo lo kawˆ jaˇ ve le. Le chi kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve hk'e te leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ pawˆ le teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui chi kaꞈ maˇ baˬ hpehꞈ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve liꞈ sa taˇ hk'aˬ ma bvuhˬ k'oˆ kaꞈ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ neˇ hui naˍ hkehˍ paˇ awˬ dawˬ a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ baˬ maˇ hpehꞈ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai oˬ ve, taˆ la ve laˇ, yawˇ la ve laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o hk'e, Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e nawˉ ci naˇ ve awˬ lawn teˇ g'awˬ g'aꞈ na k'ai leh, oˇ ve teˇ g'awˬ te k'ai ve, yaꞈ shawˉ mvuh shawˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve a le, mvuhˇ htehˆ htehˆ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ kanˉ te kuiˬ kaꞈ hk'e te leh awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ lawn suhˍ gaˇ jaˇ leh le, hk'e k'o ngaˬ kaꞈ nyiˇ pawˆ le, liꞈ te keu a piˇ a shu suhˍ law k'o a ciˉ k'oˆ laˇ k'oˆ leh Facebook hpawˇ te a piˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ k'awꞈ g'aꞈ na k'ai leh, teˇ sha g'uˇ hk'e gaˬ laˇ leh hk'aoˍ tawˆ la law le, sha taˇ tawˆ la leh, oˇ ve teˇ k'awꞈ g'aꞈ te k'ai g'awˬ g'aꞈ na k'ai ve a, COVID awˬ lawn kaꞈ hpoˆ hkawˇ maˇ nawˇ le. Hk'e te leh sheh k'awꞈ la te htaˇ awˇ naˍ riˍ hpaˆ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ la leh oˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ keu a laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ geh nyi sheˍ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ha pa suhˉ le, ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ ha pa leh hk'e nyiˇ nyi 21 hk'awꞈ naˉ. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 14170 hkawꞈ g'a cawˬ law mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o nawˉ ci naˇ ve hk'aoˍ bvuhˬ jaˇ leh, COVID kaꞈ gawˬ pehˆ k'ai ve, gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hk'e k'o, 14170 hkawꞈ g'a cawˬ law le. Maˇ ve mehˍ le, aˉ nyi 13000 k'ai-o ve le. Hk'e k'o, 14000 chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o, 10 hkawꞈ g'aˇ chi awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 506 g'aˇ cawˬ law. Hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 1322519 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o yaꞈ nyi gu na-e g'a ve kaꞈ 16769 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ hk'a caweh maˇ loˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, 228 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 228 g'aˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a nyi k'awꞈ htaˇ ve kaꞈ shawˍ law k'o, 13511 g'aˇ yoˬ le. Chi hk'awꞈ hpawˇ tiˉ law k'o, 13417 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ le, COVID 19 le, yaꞈ nyi ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˇ leh teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo COVID naˆ tsuhˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve le, juˆ faˍ ve naˆ tsuhˇ hk'aˬ nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ leh naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e anˇ htaˇ ve caˇ laˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ ve caˇ laˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve 3746284 g'aˇ, awˇ g'oꞈ le, g'a juˆ law le, 33 laˬ g'oꞈ hpaˆ. Hk'e k'o awˬ hk'e, anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ naˉ awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ ve kaꞈ, 396,650 g'oꞈ law le. Hk'e k'o, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ ve anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo, 426,676 g'oꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o booster le g'a ve naˉ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ ve kaꞈ, 1687 g'aˇ yoˬ, suhˍ g'aˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. 1687 g'aˇ le. Hk'e k'o chi ve hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˇ leh chi hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ciˇ mehˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ te, k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ciˇ mehˍ ve, Ciˇ mehˍ yaꞈ nyi 26 g'aˇ tehˆ g'a ve law le, 26 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 7127 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ mawˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, 7127 g'aˇ ve, chaw suh ve peuˬ laˇ ve awˬ hk'e 38 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, 7127 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 6684 g'aˇ le. Chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu na-e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 402 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ COVID tehˆ g'a taˍ ve awˬ suhˉ le 26 g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ mawˬ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawˉ teˇ kaꞈ chi ngaˬ hui Ciˇ mehˍ ve ตำบลช้างคลาน teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh mvuhˇ awˬ สันกำแพง hpawˇ le cluster หมู่ใจดี awˬ hk'aw lo kaꞈ le สันกำแพง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ a lo le ตำบลแม่ตื่น le อำเภออมก๋อย le yaꞈ nyi kaꞈ k'awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chaw kaꞈ kaꞈ tehˆ g'a maˇ jaˇ awˬ mehˍ le. Hk'e te leh le chaw Top Current อำเภอสารพี มิตซูแสนชัย แยกรวมโชค kaꞈ le teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ law mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ caˇ kuiˬ awˬ te le ช้างคลาน โพเวท le ช้างคลาน awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o le ทุ่งข้าวพวง le ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le หมู่ shehˆ ceˇ. Ci daˇ le, ตำบลทุ่งข้าวพวง k'oˆ k'o hk'e oˇ ngaˬ hui North Hill taˆ e kuiˬ yaꞈ k'aw le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le หมู่ 3 law le หมู่ 3 ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว le. Hk'e k'o, nuˇ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, cawˇ baˇ maiˍ maˇ k'oˆ naˉ, nuˇ awˬ hk'aw paˍ bon nga, paˍ bon nga maˇ heˆ a maˇ k'oˆ le, kawˆ paˍ bon laˇ maˍ le, awˬ hk'aw lo teˇ g'uiˬ le. Hk'a dehꞈ faꞈ le. Shaˍ tiꞈ hk'a te le, nawˬ hui awˬ baˬ tawˆ la k'o le. Hk'e k'o, peuˬ aˉ k'o le, yaꞈ nyi kaꞈ le a naˬ COVID htaꞈ hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh g'a caˉ daꞈ aˉ leh le, a naˬ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a naˬ COVID pehˉ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ te leh le, awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve awˬ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ 26 g'aˇ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. A naˬ COVID teˇ g'aˇ leh hk'aˆ hk'aw pfuhˇ keu a laˇ k'o le, awˬ moˍ lonˉ k'ai la law mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ hiˉ yuˬ kuiˬ mawˬ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui yaˇ chaw hk'aˆ le, บ้านปิดพอ le, หมู่ 6 ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ COVID pehˉ daꞈ k'ai leh tehˆ g'a awˬ ve 36 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ tehˆ chehˇ heˍ leh maˇ tawˆ la heꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw le meuˇ hk'aw chehˇ ve aꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, a ciˉ maˇ shuˍ daꞈ. A ma te le k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, teˇ geh caˇ ve naꞈ uˉ te daꞈ ve le. Hk'e k'o, a naˬ chi kaꞈ chaw chawˇ chaw hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, dawꞈ daꞈ nyiˇ daꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ geh hpoˆ te k'o le pehˉ daꞈ nga e ve a naˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. A naˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a pfuhˇ loꞈ la tuˬ naˉ le. A suhˉ teˇ tcuhˉ mawˇ กำแพงเพชร hpawˇ maˇ k'oˆ le, จังหวัดตาก hpawˇ chi kaꞈ nyi nyi le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi hpehꞈ la teˇ hk'aˆ le, teˇ hk'aˆ hk'aˆ k'ai ve le, teˇ hk'aˆ hk'aˆ k'ai ve le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi awˬ hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ daꞈ ve, hk'e k'o teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ ve le, hk'a geh chehˇ ve a pa taw le. Hk'e k'o ceˇ hehˉ hpawˇ loꞈ meh k'awꞈ tcuhˉ leh ceˇ hehˉ k'awꞈ taˆ e haˍ le loꞈ meh hkiˇ oˇ le. Hk'e k'o hk'e caˉ leh ceˇ hehˉ hpawˇ ve teˇ pawˆ le, k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Caˇ va ceˇ hehˉ chi yaꞈ nyi awˬ hk'e 11 g'aˇ law mehˍ le. 11 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ leh ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a 376 g'aˇ gaˬ law mehˍ le ceˇ hehˉ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e gu na e g'a ve awˬ hk'e 2663 g'aˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve 382 g'aˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi ma luˬ ve awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law. Ceˇ hehˉ lo le. Chaw teˇ g'aˇ suh law ceˇ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ suh ve chi hk'e อำเภอแม่สาย ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 31 g'aˇ gaˬ law le. Chaw suh ve le. Chaw suh ve 31 g'aˇ gaˬ law ceˇ hehˉ awˬ k'o le. Hk'e k'o hk'e 11 g'aˇ ve yaꞈ nyi ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e อำเภอแม่สาย yoˬ mehˍ le. อำเภอแม่สาย k'awˇ g'aˇ law le, k'awˇ g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ ceˇ hehˉ. อำเภอแม่สาย 554 g'aˇ gaˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le. อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law. Hk'e k'o hk'e อำเภอเมือง 430 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. อำเภอแม่จัน maˇ cawˬ law le. อำเภอแม่จัน maˇ cawˬ law. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ chi hk'e oˇ ต่างจังหวัด k'awꞈ la leh k'awꞈ gu la ve law le. A sheh k'o hk'a shuˍ shuˍ hk'e k'o hk'e 11 g'aˇ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le ceˇ hehˉ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi ceˇ hehˉ ve 10 g'aˇ, 10 g'aˇ ceh law le. 11 g'aˇ le awˬ ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ kaꞈ paw k'o le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ pehˉ ve awˬ maˇ maˇ taˆ la law le ceˇ hehˉ hpawˇ yawˇ la awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ suh law le mehˍ sehˉ awˬ hpawˇ chehˇ ve chaw ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve liꞈ sa taˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล ga laˬ ve 2000 baꞈ ve chi le g'aˇ hteꞈ g'a k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ law k'o g'a-oˬ le, ha pa suhˉ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo haˆ piˇ k'oˆ-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw teˇ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ laˇ k'o le, chaw maˇ jaˇ k'o a naˍ pehˉ daꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi awˬ teˇ taˇ te leh shehˆ taˇ teˇ moˍ yuˬ laˇ, shawˉ awˬ awˇ taˇ taˍ leh ngaˇ taˇ teˇ moˍ yuˬ laˇ k'oˆ leh le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ ve yaˇ kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ g'a ve le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tuˉ k'o le, ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo uˉ keu laˇ-oˬ le, 2000 baꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a-oˬ k'oˆ leh hto laˇ mawˬ le. Ha lehˬ ve yoˬ le chi kaꞈ, a naˍ COVID htaꞈ pa taw le yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai hk'e k'o, รัฐบาล kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ ga laˇ ve hpu diˍ ehˉ teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve le, haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ lai hiˇ ve chaw hk'a dehꞈ hiˇ maˇ g'a le hk'e te kaꞈ le, nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ suhˍ a nyi le shaˍ caˬ hkaˇ bon hiˇ maˇ g'a le aˉ hk'aw chehˇ leh hiˇ ve chi le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ a nyi mehˍ le chi hpu hpu taˇ dawˇ a maˇ te le k'o ngaˬ hui yaˇ liꞈ hiˇ yehˬ awˬ k'ai leh saˍ laꞈ hkuˇ maˇ jaw le. Liꞈ mui hiˇ kaꞈ hiˇ maˇ g'a sheˍ ve k'o hk'e aˉ hk'aw yawˇ hk'aw yawˇ mui tcuh leh hiˇ tcuh hk'e hk'e te leh hiˇ g'a tuˬ leh naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ COVID htaꞈ pa taw le awˬ lai g'a hiˇ ve teˇ yanˇ law k'o yaˇ ehˉ htaꞈ le juˆ piˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน le a naˍ COVID faˍ tuˬ ve chi kaꞈ maˇ g'a sheˍ naˉ le. Hk'e k'o maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ le, online henˇ ve le. Online maˇ k'awꞈ henˇ law k'o teˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ jehˇ ve le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ nyi leh le ga daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le hpu chi teˇ diˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e yaˇ aˉ hk'awꞈ chehˇ a leh online henˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ diˬ ga laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ sa taˇ teˇ maˬ g'a k'awꞈ kaˇ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ k'ai tuˬ ve a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le taˍ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o Pfizer yuˬ leh juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le Pfizer le. Pfizer le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ ha pa 21 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le vaˆ si Pfizer gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ le a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chi kaꞈ le กลุ่มเสี่ยง teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ juˆ piˇ a k'oˆ ve law mehˍ le teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ. Awˬ to chu jaˇ ve le naˉ naˍ awˬ kiˇ lo maˇ jaˇ ve yaˇ ehˉ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve, shehˆ moˍ teˇ moˍ yaˇ ehˉ hpiˇ kaˍ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ le กลุ่มเสี่ยง k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ teˇ moˍ law k'o kaꞈ hpu teˇ g'aˇ ve 1000 baꞈ g'a ve le 500 baꞈ g'a ve cawˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ อนุบาล taˍ leh ป.6 ม.6 hk'a gaˬ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le, ha pa maˇ peuˬ taˍ heˆ mehˍ le. Hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le ha pa suhˉ taˍ gehˇ heˆ le. มหาลัย teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui liꞈ teˇ hkoˇ yawˇ ve kaꞈ k'awꞈ g'a ve le, teˇ hpaˍ law k'o hk'e 5000 baꞈ g'a ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e โควิด hpehꞈ leh awˬ hk'e รัฐบาล gaˇ laˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le yawˇ hui kaꞈ โครงการ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ga laˇ ve kaꞈ awˬ bon hk'a cawehˇ g'a maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ maˇ daꞈ ve chaw hk'e a naˍ maˇ jaˇ sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ moˍ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a ve tuˉ k'o maˇ heˆ naˉ le, teˇ yanˇ law k'o kuˉ htiˆ hpawˇ law k'o le, chi teˇ hkui awˬ ti nyiˉ ve nyiˇ jaˇ leh, nyiˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve le, nyiˇ hk'o nyiˇ ve naˉ le, nyiˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ 29 จังหวัด hk'a peu-eˬ ve le peuˬ laˇ htaˇ le lockdown te a ve ประกันสังคม มาตรา 33, 39, 40 le, chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ ha pa piˇ k'ai ceˇ, chi teˇ pawˆ 2 ha pa teˇ pawˆ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, k'awꞈ piˇ aˉ k'o jehˇ ve yoˬ law k'o lockdown ve kaꞈ jehˇ oˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le. Teˇ ha pa g'a heˆ ceˇ le. Teˇ ha pa g'a heˆ ve le hk'e k'o, ประกันสังคม มาตรา 40 teˇ moˍ law k'o teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ le, 5000 baꞈ 2 ha pa g'a ve le chi kaꞈ, daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ leh maˇ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ nyi law k'o lehˬ le nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ la mehˍ le. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ teˇ hkui oˉ k'oˍ ca guˆ suh la le. Maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve oˇ kaꞈ faˉ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e, yaꞈ nyi yaˇ yehˉ nawˉ ci naˇ hk'e le naˉ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ pa taw leh hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw leh hk'e meuˇ hk'aw chaw kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ hpehꞈ daꞈ ve le, ga daꞈ ve nyi ma k'aw la ve teˇ g'uiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ la ve naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ oˇ kaꞈ behˬ faˉ behˬ hoˆ ve ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo nyi maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw yaˇ k'o teˇ pawˆ pawˆ e law k'o nyi k'o, meuˇ hk'aw chaw yaˇ k'o chaw maˇ te gaˇ hk'e k'ai ve le hk'e k'o, meuˇ hk'aw chaw yaˇ k'o kaꞈ hk'aw hk'oˆ chaw a k'o maˇ nyi gaˇ maˇ mawˬ gaˇ le, a ma te le k'oˆ k'o suhˆ htu ve teˇ k'oˆ ve le yoˬ. Suhˆ htu suhˆ tawˆ ve haw a laˇ k'o kaꞈ hk'aw hk'oˆ chaw a diˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ kaꞈ hk'aw hk'oˆ chaw a diˇ ve pa taw leh hk'e hk'aw hk'oˆ chaw leh meuˇ hk'aw chaw chi kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e le k'o teˇ geh awˬ moˍ te leh hk'e teˇ moˍ teˇ chi teˇ te leh le, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a ga hpfuhˆ ca ve le. Hk'e le ve naˉ hk'e k'o, daꞈ jaˇ le chi kaꞈ le. Maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a geh faˉ ve le, teˇ geh chehˇ a ve le. Hk'e k'o chi teˇ lawn kaꞈ le ce daˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve law shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. A hpeu ce daˇ hpawˇ ce le hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le cuˇ nyi a shaˍ le, yaˇ maˆ suhˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. 64000 suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Yuˬ g'a kuiˬ awˬ te lehˬ บ้านอรุโณทัย ตำบลเมืองนะ อำเภอเจดีย์ จังหวัดเชียงใหม่. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ pfuhˇ laˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Hpaw e gaˬ ve law ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ pfuhˇ a ve hpeh ceˬ aˉ la hpeh tehˬ aˉ la ve taˇ poˆ awˬ hk'aw lo le, yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma naˉ 64000 suhˍ yuˬ g'a ve law le. Nawˉ uˉ hpawˇ k'oˆ law mehˍ le, nawˉ uˉ hpawˇ le บ้านอรุโณทัย le. Chi kaꞈ le maˇ daꞈ ve taˇ kaˍ te ve law k'o, kawˆ tuˬ ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ le a hpiˇ pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ le kanˉ te paˍ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ nawˉ ce naˇ mehˇ ve chi kaꞈ maˇ heˆ yuˬ tuˬ g'a le k'oˆ k'o teˇ yanˇ, awˬ pa awˬ e yaˇ ehˉ cawˬ ve le a shu yawˇ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ shaˍ tiꞈ g'a ve le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ maˇ mawˬ le. Nawˬ k'oˆ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ ehˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ ve le, hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ cawˇ ve le. Chi ngaˬ teˇ yaꞈ le, ngaˬ hui awˬ pa e yaˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve chaw, chaw chi le yehˬ tcuhˉ k'aw kaꞈ nyi ma maˇ k'aw k'o le, kawˆ tuˬ cawˬ ve chaw, chi feu feu ve chaw maˇ heˆ ceˇ, neˉ hui naˬ hkehˍ paˇ awˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le, yehˬ tcuhˉ, chaw yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ kaꞈ daꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ k'aw daꞈ kaꞈ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e nyi ma g'a k'aw daꞈ ve k'o, yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ kaꞈ, mvuhˇmiˬ dawꞈ daꞈ kaꞈ le, nyi ma maˇ k'aw law k'o awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'e caˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw chaw awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve kaꞈ le, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma hpehꞈ law le, nyi ma hk'aw neˉ hui k'ai loꞈ e leh ca nyi maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ chawˇ te k'oˆ kaꞈ le, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ le shu aꞈ maˍ piˇ maˇ hpehꞈ law le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ chi awˬ suh ca taˆ la tcuh tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ aˉ hk'aw ca haˉ tcuh la ve chi awˬ hk'e haˉ awˬ haˉ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, yaˇ miˇ ehˉ teˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ cawˬ law k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a leh g'a nyi ve. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ chawˇ chi kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve cawˬ ve naˉ le. Yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ leh maˇ yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ kanˉ te hpawˇ ve aꞈ k'oˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui yonˍ g'a jaˇ ve chaw chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ cawˇ ve ceˇ k'o, aˬ ma te le k'o, ngaˬ hui yonˍ g'a jaˇ ve pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yonˍ g'a naˉ, aˬ ma te le k'o chi ngaˬ pa ve awˬ chawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ pa hui chaw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve hk'e k'o, chi teˇ hkui Htaiˇ hkawˇ k'o การล่วงละเมิด tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yaˇ ehˉ aꞈ te luˬ ve chaw chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui yonˍ g'a ve chaw k'oˆ ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ kaꞈ yawˇ aꞈ yonˍ g'a ve aꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh te luˬ te sheˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ la mehˍ le. Teˇ yanˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve le, neˉ hk'aw lo yonˍ g'a ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ chi ve awˬ hk'aw lo faˇ leh laˬ la ve law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi tuˬ loˍ law. Hk'aˆ yaˇ neˉ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chaw hpehꞈ ve laˇ k'o le nyi le teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ haˉ e k'ai tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o hkiˇ ve le a shu kaꞈ le. Tuˬ ceˇ hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ mehˇ ve chaw cawˬ maˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ kaꞈ loˍ ve law le chi ve hpawˇ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, Saˍtanˍ lawˬ na chehˇ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui 265 le, 6972 เบอร์โทรศัพท์ chi ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ te loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ ciˉ piˇ daꞈ hpehꞈ ve. Loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. 089 le, 265 6972 awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve kaꞈ le te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Chaw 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 shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ kaꞈ le Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์ chi teˇ hkui bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve chi awˬ hk'aw lo te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yehˬ miˉ hpaw laˇ taˍ ve mehˍ le. Nawˬ hui ve hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma teˇ meuˬ a leh beu leuˆ beu leuˆ k'aoˍ kaꞈ le maˇ biˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui yoˬ mehˍ ceˇ le. Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve mehˍ. A jaˇ mehˍ ceˇ. Kaꞈ k'awꞈ g'a-oˬ ceˇ le. Ha lehˬ ve yoˬ le. Lawˇ hpaꞈ maˇ yuˬ, maˇ yuˬ. Ngaˬ mawˇ kaꞈ mehˇ peuˬ laˇ ve le comment. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ suh law mehˍ le hk'e te leh. Teˇ hkui suh mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te loꞈ la mawˬ shu kaꞈ hk'aoˍ teˇ k'awꞈ nyi k'ai peuˬ leh le. Le hk'e k'o hk'e maˇ k'awꞈ te loꞈ la law k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ haˉ le le ngaˬ huiˉ ma te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Maˇ cawˬ daꞈ le. Awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. มันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไร yawˇ hk'a yawˇ hk'e k'ai.